Selamat malam, selamat datang di Bal Seblak Penange. Pada pertandingan saat ini akan saling berhadapan antara Mabes 06 dan Sport FC. Mabes 06 menurunkan pemain dengan susunan sebagai berikut. Rizky nomor punggung 13 bertindak sebagai kapten tim, Aldi nomor punggung 3, Rian nomor punggung 9, Alfian nomor punggung 8, Rafli nomor punggung 15. Pemain cadangan, Ican nomor punggung 12, Sida nomor punggung 10. Manajer Nova, pelatih Ipul. Sport FC dengan kostum berwarna putih dan menurunkan pemain dengan susunan sebagai berikut. Ita nomor punggung 9 bertindak sebagai kapten tim. Tita nomor punggung 4, David nomor punggung 7, Selo nomor punggung 10, Robert nomor punggung 8. Pemain cadangan, Kevin nomor punggung 5, Rio nomor punggung 6. Manajer Zul, pelatih Gatot. Wasit yang memimpin pertandingan saat ini Bung Astan dengan dibantu AW1 Bung Rey dan AW2 Bung Patrick. Kami berharap kepada dua tim agar tetap menjunjung sportivitas dan mentaati tata tertib pelanggaran. Geser, geser. Geser saja, geser. Sabar. Ada Edi te. Kasi Edi sa. Awas. Nah. Paling tinggi di atas rubuh. Di bawah ini apa? Paling tinggi samua rubuh ka bawah. Geser saja, geser, geser. Kasi biar di situ. Belakang. Edi ambil. Ulang, ulang, ulang. Coba ulang. Kasi. Jang bagitu. Pas, pas, siap, tapi kalau siap tuh. Buang, buang, lagi, lagi. Lia orang, lia orang. Habis, habis. Obet nai, Obet. Bale, bale. Tenang, tenang, tenang. Seng ada damage. Tenang, tenang, tenang. Pakai apa ini, ada darah? Dong, nanti kamu lihat kali 500 jatuh. Iya. Kodesa. Kodesa. Ah, hampir lagi. Tes. Aduh. Selu habis, Selu. Habis, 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 habis. Tes Alpian. Kaka jang bantu dia. Kaka pung kiri boleh. Suruh Andika barmain supaya bataria. Kaka jang bantu. Main ber pi boleh Andika. Des. Oke, jaga. Ke atas, tapi orang ke atas. Iko. Gondrong bukan sembarang gondrong. Anjay. Siap, siap. Putih bola. Bisa, bisa. Oke, oke, bisa, bisa. Kuat, kuat, kuat. Dikit. Bola. Brodi, santai, Brodi. Batul, batul, batul. Baik. Ayo. Tarkam. Itu Rasmus. Ke atas, ke atas. Ya. Aduh. Kenapa yang angkat? Kenapa yang angkat? Kenapa dia? Jang kosong. Ayo, ayo. Ini ke atas, ini ke atas. Ini ke atas. Keluar, keluar. Dia mundur. Bola. Cepat, lama. Dia punya su pasrah deng bajatu. Abis, Edi. Bagitu. Nah, kasih Edi. Oh, dia. Boleh. Edi pasti. Nah. Itu dia. Ya, ya. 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 Boleh. Batul, batul, batul. Enak. Ayo, bisa lagi. Obe, jang kosong, Obe. Sini. Kanan sini, ah. Bagus. Kasi abis. Iya. Bale, bale. Badiri, Apex. Apex, Apex pernah makan. Bale. Obet pigi, e. Jadi dia mau hantam, cuma nggak masuk, kalau enak masuk, bagus. Kalau baru sih seng ada lagi. Balong, balong. Edi habis, Edi. Begitu. Roberto. Nice. Dempe, dempe, dempe. Salah. Dia bisa main bola loncat-loncat. Eh, mental jatuh. Semangat, eh. Protes. Ini dari kacil lah. Mati. Mati. Oke. Ayo, Mabis, ayo. Masuk. Gawang sini. Oh, beta jang talalu bingung talalu. Kuat sih. Obet jang main bingung ni. Obet naik ke atas. Masih terjadi pergantian pemain dari Squad FC. Keluar Kevin nomor punggung 5, masuk Obet nomor punggung 8. 8 keluar. Kevin lari. Tiga. 2 minggu berturut-turut. Jauh boleh tadi, angka bola. Tempe, tempe. Bale sini, turun sini. Berapa hari? Berapa hari? Dia pulang makan dah. Masuk, masuk. Tarus, Kevi. Ya, ya, jadi sudah tuh. Dia paling mau. Langsung. Panitia. Kevin. Gol jua. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Abas 06, keluar Rafli nomor punggung 15, masuk Ical nomor punggung 12. Jadi, tidak ada bola sih. Hah? Pareman sudah makan. Rashford. Dia nama Rashford. Rambut Rashford, baju kayak MU. Iya. Cepat, cepat, cepat. Sakit, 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 sakit. Jangan tuh tenang, sa. Ini yang mana tuh? Edi. Dia mental. Pasti deh, pas pasti deh. Enak. Lama. Wih. Dia HP-nya tuh apa? Di sini, sini, sini. Enak, eh? Baru transfer. Transfer. Kali 20 jatuh sama lu. Belum, kali 15. Iya. Masih sebelah, ada bisa. Warna. Sehingga panas, panas. Babak pertama berakhir dengan skor imbang 0-0. Panggilan kepada Tadi juga ada 50 sih, kayak gini. Ya, ini si bola lain. Dia WA lama itu, boleh. Dia bilang, abang terakhir jemput dia. Dia bilang, "Mau di bos itu?" Di bos itu. Pindah. Mana dia nih? Semangat, semangat. Cal. Bapak kerja di Bisa, bisa, gol, langsung gol. Yo, Ical, Ical. Masuk langsung bola, bola. Pas! Gas! Tes lagi. Tes lagi. Aul, Aul. Iki makan di sini. Ini dia tadi bilang. Harusnya tadi dua. Dua, tio, dua. Pake, Pak. Pake, to. Pake. Sana jaminan mantap. Apa aja? Roti. Hah? Sana jaminan mantap. Sana. Alah, dia tukang satu. Sekali, sekali. Masuk. Masuk, baik. Ancor lagi. Ancor dalam. Aslinya sih bisa makan bakso, porsi lah. Iyo. 10.000 sih. Itu dia dulu. Penting menyesal. Yang penting asam bagus. Contek. Dua lagi. Semangat. Jauh sana. Belum kuat. Satu bola. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari STT FC. Keluar Silo nomor punggung 10, masuk Rio nomor punggung 6. Rambut tu seng warna abu-abu. Ada di bawah sini. Dempet. Bisa, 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 bisa. Gila. Tambah semangat. Coba. Aul. Aul, Aul, Aul. Lihat tembok, lihat. Lihat di tembok. Duet saja, duet. Mari sini. Lari. Jalan. Ha, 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 ha. Bisa, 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 bisa. Ayo, Aldo, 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 Aldo. Aldo. Naik, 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 naik. Kevin, balik, Kevin. Ayo, gol. Langsung Ical. Weh! Bawah! Baik, kuat, kuat. Tangan, tangan, tangan. Bikin sakit. Gaci. Mas ayam. Kevin tembok. Kevin tembok, kai. Tembok sudah, tembok tidak. Dua langsung. Jalan. Kevin langsung, Kevin. Baik. Masih salah kartu. Gambar, gambar, gambar. Nah, naik. Bisa. Woi. Bisa, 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 bisa. Sayang, sayang, isi satu. Jadi habis. Apa Kevin? Taruh. Dia menang dia. Menangis, menangis. Menangis, menangis. Menangis. Menangis, menangis. Dia menangis. Kuat, eh. Ini dia, Ica. Ini dia. Ganti. Ical, cepat. Aula ada bikin minuman. Bakso cita. Berani koco. Habis, ya. Habis, Devi. Ini orang terakhir, Riki. Memang. Sane. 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 Ical kasihannya. Ya, bola sana, eh. 12. Manganga, manganga. Kasih ya. Dorong tarus, Rio. Nice. Ya, sekali terus. Kuat, boleh Kevin, kuat. Iya, Bang. Bisa, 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 bisa. Cepat, cepat, eh. Tahan, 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 putih, tahan. Bagitu dia. Waktu, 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 waktu. Tembok, tembok. Waktu, eh. Awas ya, Duta. Bagitu, Duta. Si gol kalah katua, sopi. Siksa. Mana dia langsung, tapi mau lama. Dia minta. Batul, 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 batul. Weh. Ih, sadap. Jangan begitu. Kipas langsung. Gambar, gambar, gambar. Riki, orang terakhir, Riki. Iya. Habis masih aman. Naik. Habis dia. Dorong. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Mabes 06, keluar Alfian nomor punggung 8, masuk Sila nomor punggung 10. Messi terakhir. Messi, Messi. Messi ada. Messi seng datang Indonesia ini, Messi datang di Belsum. Riki terakhir. Tutup, tutup. Messi. Messi seng datang Indonesia itu, Messi datang di Belsum. Jidan yang tau, Jidan. Waktu, waktu, eh. Satu saja, Bapak. Kalau kebanyakan bau, cing. Babak kedua berakhir dengan skor 0-0. Pertandingan akan dilanjutkan dengan babak adu penalti.